Los príncipes de la marea quieta. Un romance intenso en un mundo de islas y vientos que recuerdan. En el archipiélago de Nivaria, donde los mapas se dibujaban con mareas y no con tinta, la gente aprendía a escuchar el viento antes que a leer. Iria de Luar, princesa heredera de la corona de cardenal, conocía los nombres de las corrientes como si fueran parientes. Kael de Bruma, príncipe guardián de las islas del norte, custodiaba los faros cantores, con una paciencia que a veces parecía resignación. Se habían visto de lejos, como se ven los barcos que sospechan que llevan el mismo puerto en la frente, pero no se habían hablado nunca porque las coronas, incluso las de viento, pesan en lugares invisibles. Los pescadores dijeron que el silencio del agua es un animal que conviene acariciar con la mirada, no con las manos. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Se encontraron en el faro de las dos voces, donde los cantos de marineros fallecidos dicen vuelve y espera a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Se encontraron en el faro de las dos voces, donde los cantos de marineros fallecidos dicen vuelve y espera a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Se encontraron en el faro de las dos voces, donde los cantos de marineros fallecidos dicen vuelve y espera a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Los pescadores dijeron que el silencio del agua es un animal que conviene acariciar con la mirada, no con las manos. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Los pescadores dijeron que el silencio del agua es un animal que conviene acariciar con la mirada, no con las manos. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Los pescadores dijeron que el silencio del agua es un animal que conviene acariciar con la mirada, no con las manos. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El Consejo de Mareas anunció una calma extraña conocida como marea quieta. El mar dejaría de moverse por un ciclo entero. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Los pescadores dijeron que el silencio del agua es un animal que conviene acariciar con la mirada, no con las manos. Las campanas de los pinomencientos faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria fue enviada a encender los faros ceremoniales en el sur. Kael recibió el encargo de traer una reliquia de luz desde el norte. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Los pescadores dijeron que el silencio del agua es un animal que conviene acariciar con la mirada, no con las manos. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria fue enviada a encender los faros ceremoniales en el sur. Kael recibió el encargo de traer una reliquia de luz desde el norte. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Se encontraron en el faro de las dos voces, donde los cantos de marineros fallecidos dicen vuelve y espera a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. El Consejo de Mareas anunció una calma extraña conocida como marea quieta. El mar dejaría de moverse por un ciclo entero. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria fue enviada a encender los faros ceremoniales en el sur. Kael recibió el encargo de traer una reliquia de luz desde el norte. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Iria fue enviada a encender los faros ceremoniales en el sur. Kael recibió el encargo de traer una reliquia de luz desde el norte. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Acordaron custodiar juntos el canto del faro hasta que la marea quieta pasara o enseñara algo. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria habló primero, con una voz que recordaba la orilla más que a sí misma. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Acordaron custodiar juntos el canto del faro hasta que la marea quieta pasara o enseñara algo. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El faro, para agradecer, dejó caer sobre ellos un polvo leve que olía a tormenta dormida.
El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Acordaron custodiar juntos el canto del faro hasta que la marea quieta pasara o enseñara algo. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Acordaron custodiar juntos el canto del faro hasta que la marea quieta pasara o enseñara algo. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria habló primero, con una voz que recordaba la orilla más que a sí misma. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. El faro, para agradecer, dejó caer sobre ellos un polvo leve que olía a tormenta dormida. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El faro, para agradecer, dejó caer sobre ellos un polvo leve que olía a tormenta dormida. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El faro, para agradecer, dejó caer sobre ellos un polvo leve que olía a tormenta dormida. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Acordaron custodiar juntos el canto del faro hasta que la marea quieta pasara o enseñara algo. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria habló primero, con una voz que recordaba la orilla más que a sí misma. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. El faro, para agradecer, dejó caer sobre ellos un polvo leve que olía a tormenta dormida. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El faro, para agradecer, dejó caer sobre ellos un polvo leve que olía a tormenta dormida. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria habló primero, con una voz que recordaba la orilla más que a sí misma. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Kael respondió como quien mide el viento con los dedos. No dijo su título, dijo su nombre, y eso alcanzó. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Kael respondió como quien mide el viento con los dedos. No dijo su título, dijo su nombre, y eso alcanzó. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El faro, para agradecer, dejó caer sobre ellos un polvo leve que olía a tormenta dormida. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. En la isla del aliento, los acantilados respiraban cuando uno se callaba de verdad. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. En la isla del coral rojo, los árboles crecían hacia abajo. Sus raíces bebían historias. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria y Kael anotaban en un cuaderno los sitios donde el silencio parecía saber sus nombres. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. En la isla del aliento, los acantilados respiraban cuando uno se callaba de verdad. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Cruzaron en una barca de madera clara, con velas tejidas por monjas de espuma. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones, para que alguien las recogiera. Cruzaron en una barca de madera clara, con velas tejidas por monjas de espuma. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. En la isla del aliento, los acantilados respiraban cuando uno se callaba de verdad. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Iria y Kael anotaban en un cuaderno los sitios donde el silencio parecía saber sus nombres. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. En la isla del coral rojo, los árboles crecían hacia abajo. Sus raíces bebían historias. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. En la isla del aliento, los acantilados respiraban cuando uno se callaba de verdad. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. En la isla del coral rojo, los árboles crecían hacia abajo. Sus raíces bebían historias. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria y Kael anotaban en un cuaderno los sitios donde el silencio parecía saber sus nombres. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. En la isla del coral rojo, los árboles crecían hacia abajo. Sus raíces bebían historias.
Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. En la isla del aliento, los acantilados respiraban cuando uno se callaba de verdad. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. En la isla del aliento, los acantilados respiraban cuando uno se callaba de verdad. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. En la isla del aliento, los acantilados respiraban cuando uno se callaba de verdad. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. En la isla del coral rojo, los árboles crecían hacia abajo. Sus raíces bebían historias. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. En la isla del aliento, los acantilados respiraban cuando uno se callaba de verdad. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Iria y Kael anotaban en un cuaderno los sitios donde el silencio parecía saber sus nombres. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Los piratas aceptaron oscurecer faros a cambio de sal petrificada de los templos. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El regente de Cardenal, tío de Iria, temía que la alianza con las islas del norte debilitara su poder. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. El regente de Cardenal, tío de Iria, temía que la alianza con las islas del norte debilitara su poder. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Enviaron emisarios a negociar con piratas de viento, hombres que arponean nubes para robar lluvias ajenas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Un mensajero fiel dejó un mapa en la repisa del faro de las dos voces antes de desaparecer en una niebla sin nombre. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Un mensajero fiel dejó un mapa en la repisa del faro de las dos voces antes de desaparecer en una niebla sin nombre. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Un mensajero fiel dejó un mapa en la repisa del faro de las dos voces antes de desaparecer en una niebla sin nombre. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Los piratas aceptaron oscurecer faros a cambio de sal petrificada de los templos. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Enviaron emisarios a negociar con piratas de viento, hombres que arponean nubes para robar lluvias ajenas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. El regente de Cardenal, tío de Iria, temía que la alianza con las islas del norte debilitara su poder. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Un mensajero fiel dejó un mapa en la repisa del faro de las dos voces antes de desaparecer en una niebla sin nombre. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Enviaron emisarios a negociar con piratas de viento, hombres que arponean nubes para robar lluvias ajenas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Un mensajero fiel dejó un mapa en la repisa del faro de las dos voces antes de desaparecer en una niebla sin nombre. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Enviaron emisarios a negociar con piratas de viento, hombres que arponean nubes para robar lluvias ajenas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. El regente de Cardenal, tío de Iria, temía que la alianza con las islas del norte debilitara su poder. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Enviaron emisarios a negociar con piratas de viento, hombres que arponean nubes para robar lluvias ajenas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Enviaron emisarios a negociar con piratas de viento, hombres que arponean nubes para robar lluvias ajenas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Un mensajero fiel dejó un mapa en la repisa del faro de las dos voces antes de desaparecer en una niebla sin nombre. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Una noche, Iria enseñó a Kael a leer las mareas en la piel. La temperatura de la brisa decide los nombres del agua. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Al hablar, sus respiraciones empezaron a coincidir, como si el aire practicara un dúo. El viento traía voces antiguas
y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Al hablar, sus respiraciones empezaron a coincidir, como si el aire practicara un dúo. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Al hablar, sus respiraciones empezaron a coincidir, como si el aire practicara un dúo. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El faro eligió esa noche para cantar más bajo, porque sabía que había otras músicas aprendiendo a nacer. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael le mostró el mecanismo que afinaba el canto del faro, un péndulo de conchas que imitaba el corazón de las olas. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Kael le mostró el mecanismo que afinaba el canto del faro, un péndulo de conchas que imitaba el corazón de las olas. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Al hablar, sus respiraciones empezaron a coincidir, como si el aire practicara un dúo. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El faro eligió esa noche para cantar más bajo, porque sabía que había otras músicas aprendiendo a nacer. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El faro eligió esa noche para cantar más bajo, porque sabía que había otras músicas aprendiendo a nacer. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El faro eligió esa noche para cantar más bajo, porque sabía que había otras músicas aprendiendo a nacer. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael le mostró el mecanismo que afinaba el canto del faro, un péndulo de conchas que imitaba el corazón de las olas. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Una noche, Iria enseñó a Kael a leer las mareas en la piel. La temperatura de la brisa decide los nombres del agua. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Al hablar, sus respiraciones empezaron a coincidir, como si el aire practicara un dúo. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Al hablar, sus respiraciones empezaron a coincidir, como si el aire practicara un dúo. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Al hablar, sus respiraciones empezaron a coincidir, como si el aire practicara un dúo. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Al hablar, sus respiraciones empezaron a coincidir, como si el aire practicara un dúo. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Decidieron seguir el mapa del mensajero. Marcaba una grieta en el mar donde nacían luces negras. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Decidieron seguir el mapa del mensajero. Marcaba una grieta en el mar donde nacían luces negras. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria soñó con una escalera de agua que subía al cielo. Cada peldaño tenía un nombre que aún no sabía pronunciar. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Kael escuchó, despierto, pasos en la terraza del faro. No era nadie, y era su propio destino a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. El viento de retorno trajo voces de navegantes antiguos con un encargo. No dejéis que mientan las luces. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael escuchó, despierto, pasos en la terraza del faro. No era nadie, y era su propio destino a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Iria soñó con una escalera de agua que subía al cielo. Cada peldaño tenía un nombre que aún no sabía pronunciar. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Kael escuchó, despierto, pasos en la terraza del faro. No era nadie, y era su propio destino a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. El viento de retorno trajo voces de navegantes antiguos con un encargo. No dejéis que mientan las luces. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Decidieron seguir el mapa del mensajero. Marcaba una grieta en el mar donde nacían luces negras.
El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Decidieron seguir el mapa del mensajero. Marcaba una grieta en el mar donde nacían luces negras. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Kyle escuchó, despierto, pasos en la terraza del faro. No era nadie y era su propio destino a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Iria soñó con una escalera de agua que subía al cielo. Cada peldaño tenía un nombre que aún no sabía pronunciar. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Decidieron seguir el mapa del mensajero. Marcaba una grieta en el mar donde nacían luces negras. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Decidieron seguir el mapa del mensajero. Marcaba una grieta en el mar donde nacían luces negras. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Kyle escuchó, despierto, pasos en la terraza del faro. No era nadie, y era su propio destino a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Kyle escuchó, despierto, pasos en la terraza del faro. No era nadie, y era su propio destino a la vez. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Encontraron un templo de sal con columnas que sudaban historia. En el altar, una lámpara apagada que no aceptaba fuego. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Al tocarla juntos, la lámpara se encendió con luz sin color y sin sombra. Iluminación de verdad, dijo el viento. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. La grieta no estaba en el fondo del mar, sino en un pliegue entre dos mareas viejas. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Encontraron un templo de sal con columnas que sudaban historia. En el altar, una lámpara apagada que no aceptaba fuego. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces. Kyle llevó campanas de caracola. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. La grieta no estaba en el fondo del mar, sino en un pliegue entre dos mareas viejas. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. La grieta no estaba en el fondo del mar, sino en un pliegue entre dos mareas viejas. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. La grieta no estaba en el fondo del mar, sino en un pliegue entre dos mareas viejas. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces. Kyle llevó campanas de caracola. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. La grieta no estaba en el fondo del mar, sino en un pliegue entre dos mareas viejas. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces. Kyle llevó campanas de caracola. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces. Kyle llevó campanas de caracola. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Encontraron un templo de sal con columnas que sudaban historia. En el altar, una lámpara apagada que no aceptaba fuego. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces. Kyle llevó campanas de caracola. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Encontraron un templo de sal con columnas que sudaban historia. En el altar, una lámpara apagada que no aceptaba fuego. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces. Kyle llevó campanas de caracola. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces. Kyle llevó campanas de caracola. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces.
Kael llevó campanas de caracola. La noche colgaba, faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Bajaron con un ancla de voz. Iria entonó un canto que la abuela le enseñó para hablar con peces. Kael llevó campanas de caracola. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Iria prometió devolver las voces a los faros, aunque el consejo callara. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. La lámpara, agradecida, marcó en sus manos un dibujo de ola y pájaro, dos mitades que se buscaban. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Kael juró proteger la lámpara de luz sin sombra, aunque eso costara su nombre en los registros. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Iria prometió devolver las voces a los faros, aunque el consejo callara. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. La lámpara, agradecida, marcó en sus manos un dibujo de ola y pájaro, dos mitades que se buscaban. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Iria prometió devolver las voces a los faros, aunque el consejo callara. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. La lámpara, agradecida, marcó en sus manos un dibujo de ola y pájaro, dos mitades que se buscaban. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. No se besaron. Sabían que los besos tienen el poder de llamar a los finales cuando se pronuncian temprano. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. La lámpara, agradecida, marcó en sus manos un dibujo de ola y pájaro, dos mitades que se buscaban. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. La lámpara, agradecida, marcó en sus manos un dibujo de ola y pájaro, dos mitades que se buscaban. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Al volver, piratas de viento tendieron redes de aire. Las velas quedaron inmóviles como peces en secreto. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Al volver, piratas de viento tendieron redes de aire. Las velas quedaron inmóviles como peces en secreto. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael enfrentó al capitán con un gancho de ancla. Iria, con un espejo de sal que multiplicaba la luz de la lámpara. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. La marea quieta apretó el silencio. Nadie pudo gritar el nombre del otro sin perder la voz un instante. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. La marea quieta apretó el silencio. Nadie pudo gritar el nombre del otro sin perder la voz un instante. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Al volver, piratas de viento tendieron redes de aire. Las velas quedaron inmóviles como peces en secreto. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael enfrentó al capitán con un gancho de ancla. Iria,
con un espejo de sal que multiplicaba la luz de la lámpara. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. La marea quieta apretó el silencio. Nadie pudo gritar el nombre del otro sin perder la voz un instante. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Ganaron, pero la barca se partió, y cada uno cayó hacia una isla distinta, como si el mar jugara a repartir destinos. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Ganaron, pero la barca se partió, y cada uno cayó hacia una isla distinta, como si el mar jugara a repartir destinos. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Ganaron, pero la barca se partió y cada uno cayó hacia una isla distinta, como si el mar jugara a repartir destinos. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. La marea quieta apretó el silencio. Nadie pudo gritar el nombre del otro sin perder la voz un instante. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Ganaron, pero la barca se partió y cada uno cayó hacia una isla distinta, como si el mar jugara a repartir destinos. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Kael enfrentó al capitán con un gancho de ancla, Iria, con un espejo de sal que multiplicaba la luz de la lámpara. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Ganaron, pero la barca se partió y cada uno cayó hacia una isla distinta, como si el mar jugara a repartir destinos. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. La marea quieta apretó el silencio. Nadie pudo gritar el nombre del otro sin perder la voz un instante. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Al volver, piratas de viento tendieron redes de aire. Las velas quedaron inmóviles como peces en secreto. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Iria llegó a la isla del herbario, donde monjas de costa curaban heridas con infusiones de algas que tenían memoria. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Aprendió a escuchar la fiebre de los barcos. Algunos queman más viento que otros al sufrir. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Kael fue a dar a la isla de los espejos, donde cada laguna devolvía futuros distintos según la sed que uno llevaba. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Aprendió a caminar sin dejar huellas en la arena, como los mensajeros que saben cuándo es peligroso ser recordados. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Aprendió a escuchar la fiebre de los barcos. Algunos queman más viento que otros al sufrir. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Aprendió a caminar sin dejar huellas en la arena, como los mensajeros que saben cuándo es peligroso ser recordados. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Kael fue a dar a la isla de los espejos, donde cada laguna devolvía futuros distintos según la sed que uno llevaba. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Kael fue a dar a la isla de los espejos, donde cada laguna devolvía futuros distintos según la sed que uno llevaba. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria llegó a la isla del herbario, donde monjas de costa curaban heridas con infusiones de algas que tenían memoria. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Aprendió a escuchar la fiebre de los barcos. Algunos queman más viento que otros al sufrir. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria llegó a la isla del herbario, donde monjas de costa curaban heridas con infusiones de algas que tenían memoria. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Kael fue a dar a la isla de los espejos, donde cada laguna devolvía futuros distintos según la sed que uno llevaba. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Aprendió a caminar sin dejar huellas en la arena, como los mensajeros que saben cuándo es peligroso ser recordados. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria llegó a la isla del herbario,
donde monjas de costa curaban heridas con infusiones de algas que tenían memoria. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Cael fue a dar a la isla de los espejos, donde cada laguna devolvía futuros distintos según la sed que uno llevaba. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria llegó a la isla del herbario, donde monjas de costa curaban heridas con infusiones de algas que tenían memoria. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Aprendió a escuchar la fiebre de los barcos. Algunos queman más viento que otros al sufrir. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Cael fue a dar a la isla de los espejos, donde cada laguna devolvía futuros distintos según la sed que uno llevaba. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria escribía con tinta de pez. Desaparece al sol y aparece en sombra, como la nostalgia. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Las botellas tardaban días o meses, pero siempre llegaban a la playa correcta cuando el corazón aprendía el ritmo nuevo. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Ambos dejaron mensajes en botellas de vidrio fino, cartas que flotan hacia quien piensa en ellas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Las botellas tardaban días o meses, pero siempre llegaban a la playa correcta cuando el corazón aprendía el ritmo nuevo. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Las botellas tardaban días o meses, pero siempre llegaban a la playa correcta cuando el corazón aprendía el ritmo nuevo. El Inu. Amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria escribía con tinta de pez. Desaparece al sol y aparece en sombra, como la nostalgia. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria escribía con tinta de pez. Desaparece al sol y aparece en sombra, como la nostalgia. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Las botellas tardaban días o meses, pero siempre llegaban a la playa correcta cuando el corazón aprendía el ritmo nuevo. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria escribía con tinta de pez. Desaparece al sol y aparece en sombra, como la nostalgia. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Las botellas tardaban días o meses, pero siempre llegaban a la playa correcta cuando el corazón aprendía el ritmo nuevo. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Cael escribía con carbón de faro. Sus palabras olían a despedida que no acepta rendirse. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Las botellas tardaban días o meses, pero siempre llegaban a la playa correcta cuando el corazón aprendía el ritmo nuevo. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria escribía con tinta de pez. Desaparece al sol y aparece en sombra, como la nostalgia. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Cael escribía con carbón de faro. Sus palabras olían a despedida que no acepta rendirse. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Ambos dejaron mensajes en botellas de vidrio fino, cartas que flotan hacia quien piensa en ellas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Cael escribía con carbón de faro. Sus palabras olían a despedida que no acepta rendirse. La noche colgaba faroles en las estrellas para no perdernos el regreso. Ambos dejaron mensajes en botellas de vidrio fino, cartas que flotan hacia quien piensa en ellas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. El regente de Cardenal fue desenmascarado por los propios piratas. No pagó la sal prometida y quiso comprar silencio con viento falso. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Cael, desde la isla de los espejos, encendió 3 faros a distancia. Las luces formaron un pájaro sobre el mar. El consejo cayó por primera vez. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Cael, desde la isla de los espejos, encendió 3 faros a distancia. Las luces formaron un pájaro sobre el mar. El consejo cayó por primera vez. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar.
Kael, desde la isla de los espejos, encendió 3 faros a Minasintzin. Distancia. Las luces formaron un pájaro sobre el mar. El consejo cayó por primera vez. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Kael, desde la isla de los espejos, encendió 3 faros a distancia. Las luces formaron un pájaro sobre el mar. El consejo cayó por primera vez. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria mostró el símbolo en su mano. Algunos lo llamaron blasfemia, otros, milagro práctico. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael, desde la isla de los espejos, encendió 3 faros a distancia. Las luces formaron un pájaro sobre el mar. El consejo cayó por primera vez. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El regente de Cardenal fue desenmascarado por los propios piratas. No pagó la sal prometida y quiso comprar silencio con viento falso. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael, desde la isla de los espejos, encendió 3 faros a distancia. Las luces formaron un pájaro sobre el mar. El consejo cayó por primera vez. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria mostró el símbolo en su mano. Algunos lo llamaron blasfemia, otros, milagro práctico. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Iria mostró el símbolo en su mano. Algunos lo llamaron blasfemia, otros, milagro práctico. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Iria mostró el símbolo en su mano. Algunos lo llamaron blasfemia, otros, milagro práctico. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael, desde la isla de los espejos, encendió 3 faros a distancia. Las luces formaron un pájaro sobre el mar. El consejo cayó por primera vez. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El consejo de mareas, herido de orgullo, exigió pruebas de la lámpara, no fe. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. El regente de Cardenal fue desenmascarado por los propios piratas. No pagó la sal prometida y quiso comprar silencio con viento falso. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Kael, desde la isla de los espejos, encendió 3 faros a distancia. Las luces formaron un pájaro sobre el mar. El consejo cayó por primera vez. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Se miraron como se mira un puerto después de una guerra que uno no sabe si ganó o solo terminó. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El cielo decidió hablar con rayos largos. La tormenta reunió a Iria y Kael en el faro de las 2 voces. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El cielo decidió hablar con rayos largos. La tormenta reunió a Iria y Kael en el faro de las 2 voces. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El faro cantó alto, y el mar, por respeto, se levantó un poco para mirar mejor. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El faro cantó alto, y el mar, por respeto, se levantó un poco para mirar mejor. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El faro cantó alto, y el mar, por respeto, se levantó un poco para mirar mejor. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El cielo decidió hablar con rayos largos. La tormenta reunió a Iria y Kael en el faro de las 2 voces. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Se miraron como se mira un puerto después de una guerra que uno no sabe si ganó o solo terminó. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Se miraron como se mira un puerto después de una guerra que uno no sabe si ganó o solo terminó. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El cielo decidió hablar con rayos largos. La tormenta reunió a Iria y Kael en el faro de las 2 voces. Las campanas de los faros tardaban en morir,
como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El cielo decidió hablar, con rayos largos. La tormenta reunió a Iria y Kael en el faro de las dos voces. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El faro cantó alto, y el mar, por respeto, se levantó un poco para mirar mejor. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Se miraron como se mira un puerto después de una guerra que uno no sabe si ganó o solo terminó. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El faro cantó alto, y el mar, por respeto, se levantó un poco para mirar mejor. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. El faro cantó alto, y el mar, por respeto, se levantó un poco para mirar mejor. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Él llevaba en la mano la lámpara. Ella, una cuerda de nudos que nombraban islas. Sus manos sabían la distancia exacta para no romperse. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El cielo decidió hablar con rayos largos. La tormenta reunió a Iria y Kael en el faro de las dos voces. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Se miraron como se mira un puerto después de una guerra que uno no sabe si ganó o solo terminó. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El regente fue derrocado, pero cada vacío pide dueño. Dos familias se ofrecieron a ocuparlo con sonrisas exactas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Iria debía asumir la corona al amanecer. Kael debía llevar la lámpara a la grieta para que nadie la usara como espada. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Iria debía asumir la corona al amanecer. Kael debía llevar la lámpara a la grieta para que nadie la usara como espada. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El regente fue derrocado, pero cada vacío pide dueño. Dos familias se ofrecieron a ocuparlo con sonrisas exactas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. Se dieron un beso breve que no llamó a un final, sino a un comienzo complicado. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El consejo exigió que entregaran la lámpara a un templo neutral. Los templos neutrales no existen, dijo Kael sin elevar la voz. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria debía asumir la corona al amanecer. Kael debía llevar la lámpara a la grieta para que nadie la usara como espada. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Iria debía asumir la corona al amanecer. Kael debía llevar la lámpara a la grieta para que nadie la usara como espada. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Se dieron un beso breve que no llamó a un final, sino a un comienzo complicado. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El regente fue derrocado, pero cada vacío pide dueño. Dos familias se ofrecieron a ocuparlo con sonrisas exactas. Las olas caminaban hacia atrás cuando querían recordar una orilla ya vivida. El consejo exigió que entregaran la lámpara a Minonachins, un templo neutral. Los templos neutrales no existen, dijo Kael sin elevar la voz. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Iria debía asumir la corona al amanecer. Kael debía llevar la lámpara a la grieta para que nadie la usara como espada. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Se dieron un beso breve que no llamó a un final, sino a un comienzo complicado. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. Iria debía asumir la corona al amanecer. Kael debía llevar la lámpara a la grieta para que nadie la usara como espada. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. Iria debía asumir la corona al amanecer. Kael debía llevar la lámpara a la grieta para que nadie la usara como espada. El viento traía voces antiguas y las dejaba en los balcones para que alguien las recogiera. El consejo exigió que entregaran la lámpara a un templo neutral. Los templos neutrales no existen,
dijo Kyle sin elevar la voz. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Se dieron un beso breve que no llamó a un final, sino a un comienzo complicado. Las campanas de los faros tardaban en morir, como si el eco también tuviera miedo de quedarse solo. El consejo exigió que entregaran la lámpara a un templo neutral. Los templos neutrales no existen, dijo Kyle sin elevar la voz. El amanecer se abría como una concha lenta que guarda dentro su propio mar. Al amanecer, Iria subió al balcón de Cardenal con el mar detenido como un espejo imposible. No habló de poder, habló de custodiar voces. Kyle, ya en el borde de la grieta, sostuvo la lámpara sobre el pliegue del agua y le susurró al viento los nombres que habían aprendido. La marea quieta, que parecía eterna, respiró por fin. Una ola pequeña tocó la bota de Iria como una bendición. Otra besó la barca de Kyle como una promesa. No se sabe si volvieron a vivir juntos en la misma casa del faro o si eligieron la distancia que cuida, pero los faros dejaron de mentir y los mapas empezaron a dibujarse también con risas. Dicen que, algunas noches, se ven dos sombras en la terraza del faro de las dos voces. Una con un cinturón de nudos que nombra islas, otra con una lámpara que no hace sombra. Cuando eso sucede, las campanas tardan en morir, como si el eco quisiera quedarse un poco más.